Najjači vid. Nije ovo... Nije ovo za izbora, nije. Ovaj Sadrvanci, gledaj ga tako. Ja htio ovdje 30 stane i tako. Ja samo tako. Jedini koji radi ovdje, njega knjiga, njega.
nova. I smiješena pa Čala sjeva. kaže Đuta njemu, kaže, gde ste ti napravite ti? U našem stokaku ima jedna mala, svađio je mlin od dragog greha. Svađio je mlin od dragog greha. Ajmo, pokaj. Ajmo. Ajde, zinija jebo ga. Vidiš, majko, najde, tamo pada sita snijeg, tamo momci gube glave, poglede garave, tamo momci gube glave, poglede garave. Omoli! Onu stranu barice, mala čula očiće, plaše liče like, eno mogadike, plaše liče like, nema mogadike. Neka ljudi jebu. Hoće li da kaj to gdje? Ne mogu. Još su rekli da u ruke pazim, da im sreću jamanet tražim i da vole oko sebe ljude i u srcu Bosna da im bude. I da vole oko sebe ljude i u srcu Bosna da im bude. Učili su mene moji običaj Bosne moje, a na meni ostalo je da naučim ja svoje. A na meni ostalo je da naučim ja svoje. Ej, Garavušo, ko ti ko se redi, na njoj moji ostaju pogledi. Kosa tvoja u rige me baca, Garavušo, mi će poljubavlja. Mala moja nosi kod ovaca. Analiziraj sam ovo ključ Ej, alaj volim, Garavoše rade, još kada se poljubiti dade. Zlato moje dozvolilo meni da ga ljubim dok se ne oženi.
tući. Još ću jednu karabušu naći, pa da vidi naša će izaći. Neko dolazi. Nije to dala. Ja sam rekao u sljedećem datu, ja nemam me tamo. Ne, slušaj, ovo je moja, zanute! Jebem, to, daj mi veta. Ponovi to. Imaš pravo, prevrni se ovo. Prevrni! Mene je htio, ne bi je napravio da ne moraš. Zaklelo se Mehmed momče mlado u Stambolu gradu bijelome, poljubit ću mladu begovicu, pa neka me vode u tamnicu. Mehmed ljubi, a kad ja sudi, presuda je pala. Mehmed ljubi, a kad ja sudi, namješala, presuda je pala. Hoće pobija. Moram znati bolje slavljanje ovdje. Da li snima ovo? Staviše ga u okove teške, pa ga vode dokad je pravo. A kad ja upitam momče, zar ti nije umrijeti žao? Ido ljubi, a kad ja sudim, navješala, presuda je pala. Ido ljubi, a kad ja sudim, navješala, presuda je pala. Progovara Mehmed momče mlado, moj kadija, kazat ću ti pravo. Ko poljubi mladu begovicu, njemu nije umrijeti žao. Mehmed ljubi, a kad ja sudim, navješala, presuda je pala. Mehmed ljubi, a kad ja sudim,
sloboda je pad. Da, Herman, drži.